gur maigad gáil. So, one much ansal go as a chaint ar maidín agus i réir agus staidí gur much chaint bhí aisteán agus litríad don líní fásta go dtí seo. Ach gré intín a táhata den litríad ar nóiche ná litríad na nág. Agus le rubid lé agus caintíon ar sin Jacqueline de Brún an seo, ban do bhna na héite seo, scríbnear do Feirste fásta. Bhí rachart mhór ar an leor scríb sí scáil a chric, tá sé núsa gin héin, scáil sa gin héin le te ceannaigh, agus cleidir bhfuil leor ar na bachan gan bhfuil. Agus yn ar gwydiad a fásta, ta Máire ní i goffi yn sin as yn y sir. Creidim yn cyn o Béal dyn tri yn y nair yn y be? Dwi'n sy'n ddefal yn hol, pan ydych chi'n yn y hol. O, dyma. Mwyntir a ta'n si, dyma si yn chlar sied yn si. Agus glór dúis na buinte má heici go hairid den na leorthaí an Garda Costa agus Rack. Agus creidim go bhfuil leor eile le fáilte gan bhfuil in san trais. So, cryma tús le rudaí an seo agus beidir le tús a chuir leis a haint agus an díospóraid an seo nó beidir ceist timplí nó beidir na ceist timplí an na Haribí. Cé dé sprág sibh le tóirt fa litríad na nág? Measures. Is táithe mar chuilre mar winter scola. Agus bhí mar sé rint blianta thosaí me maithaigh bon na scola agus an sin bhg me go dtí na hardbrang in na bon scola agus ban sin a bhhaithí mé an gantanas nuaiste sin seogáil siar blianta ach bhí gantanas mór an de áhar éthreachtú de fáistí ag an level sin. Bhí me de buintú sa just sleachta as text leor nó rudí fóda cópailte a maithas leorthaí in áite bheith abal de leor omlan na leo. Agus is fearmheh gan na bhí an ngéala chuáú cumáid rudí a bhí fórsnacht an isgrúpa. So agus an sin má fáistí héana fásta níos léirí móra bhí an tú sin agus bheith go bhí an dífa ngéalaigh a bhí siad abal de leo, so sin sprág sin mé le bheith scríú. Just bhí me géirí chunaí bhí me scríbhúr ar bhí me má fáiste, sta gur brenláid a bhíon agus hála sé. Agus le héana bhile? Bram se go bhfuil focail deascaigh na heistearín seo ar an syndrom sin ar a cheapan tú gur nach scríb ná ní eici me héin mar scríb ná mar chan am a híal mór scaile móna daoine gaid go chuoine fásta agus go leor rudí eile agus san sin bhí me chuir a chuir teoscnamh séid an si agus go meach ar finsin nua as sin agus má chuide an teoscnamh sin. Dan scéil tá bronar má tam chamuid a tá muide ná láir a nach cumórta san tá muide ná láir na scipi céile. Bhí má chuide an teoscnamh sin leis an nó agus tá Máire sin teanna bhí ó ranna trí dí ranna sé ar ai sacríú go bheith fíor leabhar an nósáid in áit teex leabhar go nach go nimach na teex leabhar a bhí cháin le i léhar na Gaeilge ón agus go meach fíor leabhar agus curúmach is seo ar commission bhí ceadach daon éireann sí chuiristeach son bhí hagad ábhar chuiristeach agus ceann go na deabanna bhí amsa leis na bhaireann a bhí múteoirí bhí 8 ran ag Painéal a bhí gabaran ná breanú ar an ábhar sin agus thocrú Russia fellow nach rá agus an sin éire ar an duine leannacht a raig sa bhfuil scríbhlóm agus an sin bhí me finsin agus chain rud a cinn tíana am héin agus suismar am héin má bhí meach amás sin a géite go chuoine eile ará a gcuid ábhar felúnach nó nach rá meúil me héanaan an rud a cinnte scríb. Bhí an chéad scéal an Garda Costa i Machlegan mar bhí me chonaí in átará stáisiún Garda Costa le feicáil ó bhíom an colta an. Is bhí cinál an scéal sin i Machlegan. An sin bhí darach ag imachta cinnt ceapan gur na séir bhí si an ára séna agus luiste gur a gantanas ábhar an go dhéagóirí ar a Gaeilge bhá acub agus bheith géire cinál stofa léamh ina gcuid
I ganúin, in ganúin chéin, gan bhar ó ganúnach, ach gar gológ, a bhéir gyda chacapéin, agus cheap me gomein an anna sníana ach ní ran er sin sí am scéal an nús le hián ní sam cén fá, méid gur me ggéar éilehhaid sin agus bhí darchan tóí leis sméinú gur an Ián gomechan na character se an an Ián. So chumme na character se Catrína an tríomh character agus táid lom ó bhí siad tí an chear bliana déag, Sos ag san isis san leabhar nar tháinig má fós, bei siad 7 8 tríoch nó na scaile agus sa cuioine bhfuil sílan tamach macron sin freigar anada. Leabhar go bhain sin cuasaí éidithis agus cuasaí scála agus mar sin de. War maril bhfuil bhuial an na contairt an go bhfuil litríocht na nág ráhainte leis a chóras éidithis. Go bhfuil páistí ága nniu dhéonsead ar scáil a na bhfuil léharat na nág cíal mar gra chhlaachtais acu sa bhaile nó in an rá híal. Bhfuil litríocht nág rá cheangailte leis a chóras éidithis mar mar. Well, is tá goáil Fómhar agus níl páistí léo sála Commissioner piece of taide Yanni seir fod na tíra agus bháile me tuair ólas ó géalscoil na níomhscoil na géalteachta géalscoil na bháin fod na tíra agus mar sin an bhreagra níl páistí léo sála léon siad ar scáil ach chuid mhórach inú bhain siad solt go fiú as a bheith léo inéalaigh barlóbheith ag léo i Máire agus sin amónus agus tá sin é de Brúnach. Tá rudig an commaid mar chud an taide seo bhí me se gagur na cúisinaí agus chuidhhaide sin na go maithíonn siad nachhfuil na skillna nó na strategy acu le bheith léo an éalaigh agus atá acu i Máire agus buanan sin commaid leis an teagasc so má tá na skillnaí acu deamhí sin iad neamhsplach sa léithreacht bé na strategy acu le tuairt faoi rudí nar leis an riú ribh agus go méisiad neamhsplach ach níl sin atá fa láthair. So when an taide seo le páistí sa bblion de dearnacha ar an mhonscoil, so seo iad ribh golar aigetí an dara level, so tá sé cinál is ábhar imní nachhfuil se big tógal na skillnaí sin agus simú go leor in san taide gur curú ceist ar páistí a bhain soltas an léithreacht agus na daine a bhain soltas an léithreacht ba iad sin na daine ar ar go maiile ins na tastalathe agus ins na tríalathe. So na páistí a róna skillan agus na strategy acu is iad sin na daine a bhain soltas. So it's cinál tá freagran sin má hagus go muid sin na strategy dóibh bei siad non an chhlaachtas sin a leathnú ach go dtí sin táise táirlaí ar scáil agus faoi bhrú. Agus is true sin mar tá na hábhar tá na leorthaí tá rudí teachta amach tá tarintach agus ceol sin, so caiimiid tógalir sin tá obair roin. Agus Máire ar nóid mar bhfuil léthaí ága a gcéin ní bheith léthaí fásta bhí? Ní bheith. Tá déine orm go bin an toirmhí ar an taide sin Jacqueline mar stoi go bheith an teorcahí ag an réineidechas nar an réineidechas ó jaas nar an cuireú an nar hosisiid an just go sé an sin na dearthirí ás na teagas na gailge le anim anada bhuiir go spra go meach na leabharchail tainebh go meach fíor leabhar nó said an áit na srachanna a bhí cháin ar hosimiisi múnar dús agus go spracach sé sin an léthireacht go manaigh tainebh sa léthirt agus gur ábhar scoile bhí an ach tréim mar atá táráide cinní móide gur hála sé sin agus méidir ceimhin go bhfuil bear na mór an bhí muidir se aú sin ar báil. Is dói go féidir áisina ítach chur ar fáil ach mar gurtar an éilehaid ceart ar na múteirí faoi na bailí is na leimsúí na bailí is fearr nuirdí tá fáilta an ó na tíochaí eile faoi bailach leis na skillanna éidirú. Is chuna cécha agus tá na háisinaí in áíre mar bhfuil na skillannaí mar bhfuil an éilehaid agus tá na choláistí deanna an-obair, tá na choláistí eilena deanna an-obair a brenin se lomsanis nar hagan gorógan na múteirí mach as na scoileanna maiall go bhfuil choras cinn teanna sa scoil atá antrón ar leabhar aibre
agus gominnig san áraibin í bhín annach líonsteach na barnigus chuirteach sa mas go ceart ní mór an croíocht a bhaid leis ní mór an fólam a gceist. So beidir gofuil gunna tí dearmad méid aibre chudan agus tá daon teannis tá pléiles level sin, méid aibre chuir sibseach sa chuirn sibseisteach na colistí agus go dagan siad amach agus tá sacad na teoracín seo ach ní móidir gofuil siad agur a bhaim agus is mór pacra sin bhí na tééis le ar báb freisin tá sibse mai a ceap sin chamá na chuil go bin an bailach. Cinse tar ceistela an agus tar rud sílam cumáin na hol páistí ag géirí bheith leo an éalaigh nó sílam si na bhil na strateisi ach le bheith leo an éalaigh mar go bhfuil siad ag cenál tá caiidean rá ard le chuidhhaid an na luirthaí atá dámuid a tuair dóibh agus ní mianam sin aránó an freigra bhíon an na gcónaí ó caiid ní heaglan na an bhí simplí Keiko híisiú agus a heaglan an caiidean a bhairt a ní bhainean sin níos móla golasteach an level ar bhfuil siad agus tógal mhuí sin áit golasteach go hard agus a bheith dúil leis na páistí chat heagin level sin ní hála hí sin agus sin mar tafa láthair tá muid ag dúil leis na páistí chat ag level anard agus tá rud an fa scrígur agus aistearí agus tá muid in a masc an kennel An darker seo go gaithimid an Gaeilge hefriú an tamar fád tá severas teanga dí chuirta muid churis deach ar sin frasí deasa agus rudí gáanta le cuma waithe chur an Gaeilge agus le mé Gaeilge waithe na páistí ach in amantí is an siimplíocht agus an bom rudatá dí ar dús agus an sin tógal ar sin agus mar chud an taidir rin mé level ar leor le go mé páistí léo ag an level P ar róisiid. Tar rud an is sa bhirle gohfuil algorithms on, Tá algorithms on agus ag leat chiidir luair chuiriste agus tuairthaí sé deit an level ceart. Well, don fáiste sin níl a leithe sin a gin ngéal agus caiimiid an réúnas híon a dhéanú. Caiimiid a brúmach go dé tá Jackar, go dé napol Jackar, go dé dhéanaan luair Jackar, go dé dhéanaan luair bhain níos Jackar na luair eile. So tá teála sin a le breisiú síos agus iad a chur kennal inor Jackreachta agus rudí chuir dóibh ag an level K agus tógal air sin agus sílan gur sin na bhhaid go bhfuil chudmhór luirthaí ón ag level an ard má tá muid caiintear level dúsa meiste fáintas an Painéal is kennal hartfa level Y agus ar é tá rudí dí ar ag S agus T le iad bhór suas ag an level sin kennal tugann siad semard abaltacht íseal orthu le leis na páistí a bhálú suas sin an áite bhil an gantamas sin am héan. Agus abernis do mó an level ceart am siogin an réintanga ceart agus bhfuil Chultúrlann deanta bhín do sin. Caiimiid a bheith réile faú what you rá go dú is Brún Instagram, Brún TikTok, Brún Snapchat iad. Cé heaglan na dhéanú le go seasaú leorthaí Gaeilge do Feirste amach in san dóm sin dóm na man sóisialta. Dúltíim an technoliaach nó aimse is Béal an leabhar ceap nach bhfuil éonrad ar nós an balla agus an chuon rahan leabhar I do láimh nar cheannaí tú leabhar nó bhí me mar sin ar bhí me anócht me fós mar sin agus ceapan nach mar chéile bheith brenn ar an scála an tuigim gulbal tar sí bhaint leis na bhín tú caiiste agus bhí mar sin ach níl saman á réir. Bhí me cuiinú go tíirgin an rud bhí Jacqueline rá sin ar ball, bhí me cuiinú bhfuil rud eile an chamán is dóigh go bhfuil comas lára an chaintear an dóchas Béarla faoin amhfuil siad ramtrítar an ceir sa monscail talgad Béarla go má ólas tá siad beagnach ag an level a bheith sacab mar roioine fásta ní si go bhád ach bei an páiste gailscoile agus tá
Brún ar mará chuid bhagad na páistí san bhailteachta leis tá hangach. Tá si do bhád ón level sin fós a tá muid cinál a ghlacha leis go bin é level tá acu. So na haintin go dtí leabharlann le Béal a fiúcha baimrínch focail an nach digit siad ach tá go tíad thairis tá mar deargi tá scilna acu ach chamáile sin tá an tiiscint editanga acu ach sa mail go sean scoil bearna éidir an commas lára atá acu agus ceap nachneantar nachneanna muid an áhain aibre in na scailnaí gailteachta agus scailnaí an teanga lára mar catha bhean an teanga hiiscinteach sa lára a dús sala déintú a plé le téid atá cinál casta. An hosan is sin múna an le clia fadógus néar me cin tá. Bhíh na leabhar jazz sin na bhí an gúm le clúdach crú orb hí Máirín Snéislinn agus bhí duine cinnte sa sneachtal an strásin san cin tána bhí bhíh na páistí ná iad sin na léamh hí na móna ran na dógs rang a trí mail scalig tá caiidean áard an tab sin. Bud tá sé gáir level agus bhí siad an é sin na léamh Améirice ach seanscoir siad a tata an fhí me sin móna a mail scalig ará gaig ag forbunna dis na háirí agus seanscoir siad a léamh Somália ach bhí an caiidean lára acab agus bhí an caiidean léthorta acab ach an isní thura an dadúra iad sin is ran chuig na ran sé ní bheith sin banán in a réir iad a léamh so tá rud ná faoi an teanga lára agus má thugann sin suas is cuidiú mór é tá an buna sciilena léthorta difriú ach cuidiú se go mór mar tá ráile tá si rá áise tá ná an focail a dhí chóda mar tá na sciilena fáíochta an móile go dtí le bheith rééis an bá gus an dtí chóda bisinú sí sé agus an dáthach san ág scrúnta le iad gus fantún focail omná. Tá si banana sin dhéana go dtí le bheith rééis an commasach ach ní hiic mar digann siad an focail cén bhaga te bheith an é a rá nó é uimniú mar digann tú céad a chéalínte. So tá sé cinál is casta. Tá sin fíor agus bíon Jacqueline te muid le na Jacqueline ach tá rudí de speisial tá fá le tríad an ág fasta. Agus tá mas muintear an tálaíocht a bhain in léhi agus cineal an sprí agus an splódar agus mar sianda agus heagla rudí a dhéanú le leorthaí do Feirste beidir na digla a dhéanú de leorthaí do líní fástainse. Agus beidir gceiste bh ógam sa ná am muin sibh salt as was it be usages an tálaíocht agus go bhfuil díobh féin go páirsanta atá inmhór go scialtaí. Well, so good. She didn't get darling. She gets sort of full conscious. Near Rachel, did you get argument about Feirste? It was having my rash. It was having my sleeve. Great, man. Jesus, shouldn't skull a crack. Shouldn't rock. I was near why maybe much more money. And while you were a bun the slave, I got a mhar and sleeve. Shouldn't be able like. I was shouldn't clued up her door. So really big immersion na dogan too fatter. Come while Debris may in couple of skull. August. Heglamara, 90 hegel, then you're beating a character, bunny her or Ian Genuine, 1 and 2 treha, Ogini, current to the Healy Agus Janji Avel, August is Bralum Shem, Kennel, character, Kennel, Rud Trech, O Wine Glock, it was Aveli and Shaniani all war, so Tarly and Shen Gan Iris Survey, and Smoinshim Comike or Wallen Creek Rud by Cosala. Le body were who in the shachtagene or we much garha on Kajala and Kahar, agus we much jimpaliha, agus shin mar wahisha for asanis, agus shin and boila, so near Smunchimar Giji and EA, Garusha Janta, agus Grishan and sort of atmosphere to on, so we also go for it. As the Irish special conservatory for heel Ilan Kegur Ilan Bregata on is Nascon Ashtachic in Sirska in Schmore, in the Leabhar, Marta Chultúrlann Mona Marta John Channels Martin. Ach, das missionaries in the Sir Agus and has a character shall pass alarm and pre-character Katrina is the person and Lord Directors that she féin buíach rud na rá mise, so is siise mise má bhile a bheith má féidir. Agus stáid a bheith mo faoin as go háir sa dára leabhar
chumeisteach rudí áirit tá achtra hála mar hála in Indraánach tá tagart cho sin ar a phléisc an Cathaoirleach Samara Cathaoirleach méanach bhíon ar a phléisc sin agus bhí sé sin is seanchas na lína bhí sé daoine na Hill an faoi sin mar bhí scéal a bhart. Agus tá daoine an tá Béal sa scéal an mamó agus tá mhar tá Bhairste go básaí na trí trocar bhí mhar bhí ennig anmhaig eilise Hannelis le ginn scéalta ach níl sé stoppa agus bhéh scéalta fáda agus ar do cepa amach le cupántéan ó éonar eile ach éisteach leis cé goach scéal céan an tuisí go mé minic agus tá Béal sa scéal an Béal sa scéal agus dúirt cúpla duine sa Hill Tá go Béal sin nach me cepa go bin a dhéad agus bhí ceartach go na réile so tá daoine an agus ceap me gur sé spéisiú chumá tá aber mar húpla sing agus daoine mar sin scríb siad faoin Hill ar héiscoil faoin Hill ar héiscoil bheith cúpla seachtain an cúpla mí an cibicid a hen ceap me go mar se spéisiú go rinne so gur Ilannaí iad seo agus seachas an tíorhór me breanúisteach chuir an gúil muid a breanúach ar an tíorhór taobh má agus go bhfuil sé sin cinná difriú. Tá an tríú leabhar mealach agus tá me ceappa go sam scríb go bhíon fástach níl sam. Tá sé cinál tapacúla méra fi láir bheith scríb. Tá Something on the Island ag an scríb ná sin Foley an scríb nóir Béal Lucy tá ceanna cinn teach bhí na Hill tá a colony an chumá agus tá sé cinál so in filáir a bheith scríb de scéal a bhunú ar Ilan ach mar Ilanach ní ceapan gúil siad a dhéanana róha so gan me froúlis féidir ar ména dhéanana níos fearr. Ínta mai, agus ar nóige an tálaíocht agus mar sin de bharann sé saoirse ínta don scríbnear. Ach leis sin agus is dóithe gur cineal rud eile caithfí an túdar atá a scríú do Feirste caithfí se chaineáilt ina aintin. No, beidir na bhfuil ahan rud fáistena do Feirste, agus beidir go gaithfí rudbeid den cinseacht a chur a bhéim, mar hampla a rudí beidir a scríomha a leor do líní fásta, beidir a bhfuil grísta nó beidir rud mar sin, agus an mohíonn sé féin nuair a sé scríú go gaithfí sé cineal bheith smuoitiúir an ísgrúpa agus an gcuidir cineal de féin cinseacht ar a bhéin. Ní hóirhín féin cinseacht ar siad tá aithneogad ar de spricléirí agus tá ag an level sin ní hoú na smuintí sin go bhíos dead a bhlagan. Féin na smuintí níos mór ar rudí eile, tá level eile ar fád. Agus níl a go min méhí na géirí scríú a géní fása mar beidir nachhfuil an siar se céarna agat bheith bheith siar le rudí mar sin scríú níl a go mar bhhailm. Siad nuair tatú cenal sáte in san ísgrúpa áirithe sin go mííonn tú sort níl a go tan miún sin agad tan pláiste sin anat agus ní bheith smuintú níl a go ní bheith smuintú bhá sin. Ach a bhhailinn sin dóchad leorthaí tá sé beidir dírithe ar ísgrúpa tá rudbad ní sinne nó leorthaí Jacqueline sin agus was a déagarí beidir bhaid siad tá 4 bliana 5 bliana 6 bliana lís. Bhfuil an cinseacht sin táhad nó ar cheart. Tás a Jacqueline rá léime hen gobar cinál taide chuide gon YA a méile go bheith céir a bhíon daine scríbach ní siad a seachant mór an. A tá sé an Jacqueline rá céhíal na híisina sin céir bhfuil said nar thosamis má cheapna go rá me scríb go ghasúil timp 3 bliana 10, 4 bliana 10 ach an isma tan na character ní sinne bhfuil de léthirí ní sinne nó biniad fós na gasú tá 3 character tá ggéir almachcin so síl bhíon ag déirí na bhí siad ní sinne. Sa ní me haon cínse. An leabhar tá amanis tá sé níos fásta sus an ceann nach bhfuil páidtí fós agus tá na ceappa go bhfuil méidir bhfuil gá cinse bhíonna ar mar bhfuil me pléile topic agus níor me mór an tá anásta sus go méidir nach déanach fiú leis na háirí nach na gasú níos óige brandte céníis tá agus níl samsa céníis. Tá scoilenaí agus
tas scailní gúsáid an chéad leabhar tá sé sin cinál sinanta go leor céhfuil taimhsíocht so bhí mar sinna. So bhí me cinse an sin tá déagóirí a réibh Stephen King agus na an stuff sin a fad nach bhfuil i méile agus tá siad a léamh leabhar go chuoine fásta na réile. So bhí me cinse chearchúil na bheith bhfuil said cadú bheith cinse nachfuil na gas a bheith a bháginn déag a léamh. Ach bhí mis léamh leabhar go chuoine fásta nuair bhí me dhéagóir. Agus bhí mis léamh bhí cara ag méad agus bhí aftanach bhí agus bhí se fáilisteach na leabhar a bhí nar a Kelly in éidir ar a cinseacht an tarbanéir agus bhí mis léamh na leabhar sin ach ní rúid an fearsin le bhíad gur se bhadó san so to never tell your father that you read. Edna O'Brien. Ach sin so cinnig sam na réidir léige postí nuair a dtí mai ágúil si dá agus nach chuin nuair a dtí se fadar telefísin is bhfuil gá bhfuil an eiri sin cinseacht dá. Tá ceist béisiú lamsa leis gan air tá chuna gceistúí ar minseal an leabhar faoin na dríne. Tá frí áan bhór. Dúnn se chuirsí tá anchasú leis an legan go Brún fairy tales nach mís gal páirt mór an níos minicí níos smó mar bhfuil cinseachtainta ar na písí sin bhfuil siad gearma. So bhíon na dríthe gearma suas na nasúr agus anéthe sort cannibalism agus an sin tá nasúla amhlast agus ruí mar sin agus cheap me seo. Iach ní henach sé sin agus tá nach gharbach a léamh sin ní henach sé a chutpa sa sír se áirid chutéad an sin agus ní ra aon chlásan idir túlan nar a aonara Ní rága sí. an faoi naimúd ná. Ní rága sílim sé was it páistí óga, was it wouldn't it saltas what you were saying? Gasly go high. I feel like a girl say everyone agus. Swaggy it. Just finish. As an hour hall and it loves to a fan cano and she a valach. Tá bhfuil an áúach agus tá na habartí rééis de gaiireach tá rihim álan an agus bí déine rá amtí nach féitach gasú aber nach féitach Gemit den hí sa géirí nó gur mar an an leir sin le mar se cinál camlan ach níl mar níl éonrod tá rihim chuideachtas an áúach agus bheith duine náte beh ach gasú náte beh ná réad sin se hálan. Agus Rwy'n much more kind sin fan na leorthaí agus na léhara agus Cathaoirleach bhfuil páistí le nó nábhfuil páistí le was mar sin de. Nuair a orcan sibh sé ar leorthaí géalacha a páistí leis, cin dé nachhfuil an a bó bhaile a bheith an? Cin dé genre, cin dé cinneal leor Beidir a tar fáile méile nó a dainethe eile, cin nachhfuil muid a freastal bhfuil túra bada. Well, we're well up with statistically. No, tá Barney on agus nuair an mission level immersion the actually on just nachrú leorthaí on ar Harby. So begging do stuff out said nachrú fortunach so be páistí agam agus an cumar goróisiid anlag ag leo ach ní hé goróisiid ní róna narúna leorthaí fortunach dáibh. So is mór an trúa fa sin agus sin na léirí sin nachhfuil na scileannaí dainíthe acu ag dearadh na bonscoile agus nachhfuil an lífacht sin acu agus ní rú leorthaí anna bhí ag an level nuair a hen tú síos rá íseal tá cuma leanabí ar na leorthaí tá sé dearad gur leorthaí de wabíthe iad bheith siad cosla leorthaí de bhil na scoile níorhile bhil síos rá íseal mar caiile siad maní so tá de géirí leorthaí atá ag level résan de teanga ach bhfuil cuma ní sinne arthú agus tá léthe John na méile ach tá gantanas mór an den level sin in Gaelic agus fásta tá gantanas mór an neamhaigh sin just trasna ar ahan level but go háirithe ag an level sin a réistigh level atá in leibhseolaithe ach nachhfuil rá nach acu. Fásta just réim se simena rud a bháithí me sin sa scoilna just na páistí chuir sim in rudí agsúna bhí me sé díú don castaidir is scoilna orbatha a bhí antu. So na caiitheh amsúr a bheith acu bhí luair ó bhhainm ar cluichí limpatha go generalta agus díirí an bhirt seo a bhí legaigh leo ar an dornálaíocht
sim mór acu an Michael Conlon agus bhí scéalta mór acu agus bhí an nóir rá Iachar dífa, but sppraag sin iad le bheith leo agus bhí siad a géirí leo agus just rin sin differ, but bhí tú caint sin ar na main hóseilta agus TikTok agus le sin mátá leor hí mar sin an agus tá sim acu an tá caiithú aimsúr tá acu an nó rudigan a sppragan iad léhí siad iad bhí an duine in na páistí sin bhí aim sige garthas deatha nach leigan an na hudgréige ní heilethe ag leo leorthaí agus bhí sim mór aige in san text seo marhealar gur an písa an for Painéalacht. So tá rudí mar sin mat a réimse simna an agus ní bheith go leorthaí an hithe tá pectar níos bhar an isis ach ní bheith go leor an hithe. Bheith me gcóí Carla. Ein thing on Coach War was that, Major Lori Jokina was it that annual shin the son that and was a good Man United this would be more shin the word here will in would nach will on was that and what an narir and rud can dúirt Jacqueline sin an rud a hálín sa méile dat chun se an díma ort mar hasín siad le léthireacht na Gaeilge rud tá tarlúis agus nach hasín siad ar léh an Bhéarlach dí gúil siad rang hían. Agus an sin tab an páiste ag jean na bliana rang hían nó tús na bliana rang dó agus jean siad le pan na leabhar Gaeilge sa leabhar rá Iachar ach tá man an na leabhar Béal léh. Is ceapan siad san agus mín tá san bhfuil fáib sa Gaeltachtaí leis an teanga agus choilú is ceapan méid go rud mór é seo. Tá sé na gléigeach go mar sin bhuail a Gaeilge níos deachtar ná Béal rud nach bhfuil fíor ach sin rud a bhí Jackie rá tá tarlú níl an level tá an léim cinál sin gúil siad a géire Scéal casta I léh a Gaeilge sin is dofa tá sa leabhar so tá an bear na mór sin an sin ó náit déireach an rud a bhí Jacqueline rá ó náit go bhfuil na bunscéile í acu ach an sin caiisi go ghail níos foiide agus níl an tábhar an ach tá méarla tá an túfas leabhar a jazz sa méarla tá I méarla jazz náidir a chrésan de síplí ach níl na habartí rá chasta níl nema go fochlása an na stuff sin efad agus tá siad rá tá mis níos fearr ag léh an Béarla. Nach donna rud é sin go chaintear dúchas nar thosa fólan léh na Gaeilge go dtí dead na bliana í an bhór na tús bliana rang a híana as cúil siad rá le tanna héin tá mis níos fearr ag léh an Béarla. Tá ina rud nútháp tá san bhfuil an trasí le tarla éidir an tá hanga. Ní cheartach sé na tarlagus chanach níos mó an tá túfas pastal sa le ag an level áirid sin agus an sin tá tú leis na tá siad na hádranganí tá tábhar an tá neartta an agus má tá siad go má léh bei siad a léh leabhar as na canhaintí eile bei siad a léh hí na dríhananta marúpáistí agus stuff sin efad tá tú ceartan sin ach tá an level sin an ó aber is kid sin 8 mbliana 8 mbliana sus go dtí 10 mbliana éonlíon as scáún breanú na riire go sin agus ní medíach caiint fin scoil mar sin anrúd eisteach tá tála mai aga tuú na fíor leabhar isteach sa scoil tá muid a caiint inis faoin scoil agus tá muid a caiint fin léthireacht agus an litricht agus tá sé cinál deacurí de Gaeilge sa Gaeilge tá deid seán sa Méarla because there's the school books and the books they read in school agus tá na leabhar léon siad ag baile ach tá an deid sin sa Gaeilge cinál bag na chimí agus bhí sé gceist go spracach sé sin mar dúirt me ach ní cheap gur hála sé a chuí cinint scoil element Montessori agus níos mógan ábhar atá cinál. As catú banistú bíon scríbnóirí mar scríbnóirí ní máin gnéarach éanana len sinlinn teaman ó John níos casta ina bhainrad mar smáin na siirse sin a bheith mar scríbnóirí ach lein sprága sin a thuirt agus an féin winnín sin a thuirt na gasar catú banistú dhéana ar an teanga ní féidir éalúhaid ach féidir é dhéana in anas féidir é dhéana sa bhí nach jigan na páistí ná aon den eile beidir bhfuil tú dhéana sin. Bhfuil sa mar hampla nátá aber a Méarla dean siad look, bein focail look up agus ní bheith glance at or have a glimpse at or whatever Béarla na rudí sinna sa leanach céan ach déadach sé Gaeilge gomach breanna ág féich sin trí acail don fáist bachtin nach bhfuil a fólam léthireacht ag 7-8 in éon rud amháin. So chuine le ceann agus ní mar agur ceann níos fearr na ceann eile ach bí cinál ar dús nuair atá siad a tosaíach ar dús chuine le rud amháin beidir chuine
an teanga brud teoranta aber le tain bhfuil cin fág ní me géir mar dúirt duine cinint an níl tú. Ní cheart go méid an múna Cyprus teangan an áír an teanga lára fríd na lára cé go gudí na lára leis an teanga lára. Ní hin an fág ó litríocht nó lára an ní mar gorá teanta fág. Good morning, the way. Leis, beidir tá Chaplan Jerry agus tá leothí ar na bhacain ag an bhairteagah. Bhfuil ceadú an ceiste chuir fad a leothí seo agus bhfuil rud a bhí ar bhaileh an réit fa a ddífa? Well, it's not really much a rare for my youngsters and Darna and sequel and Cloch na Grania. So one and Chile Brún agus and Drochau a bhíon ar ghaoine a bhainean na clochan nó na carrigatha ó aití nífa agus sean agus an Drochau a bhainean lá, so is a réist ballan cric agus na nósanní séfala bhíon ag na daoine an agus na characterí céirna. Agus soltas a chuair teóirt ar an aitin ro sé spéisiúil na samú an arás go dtíon. Tá sé scríomh le fada is just bhí próses ínta fada an líise ar an ríomhre tá fada de bhlianta go maiid. So ar bhealach hánig sin níos congrí de Scoilin Cric na mar a híilthe. So, but no, bhí sin de jazz Lanston ar leis an scéal agus cinneal chud na múnseirí cinneal a bhéadú rudbaig agus scoiliste an coolra sacasan agus sin. A bhfuil an Mona Lisa slán an tam seo. Tá Mona Lisa slán go cinse níl Brún na Báine. Contartí eile an na neis an tam seo. Agus a bhfuil an bhfuil rud a bhí díglad a ráf be eile na leice? No, Brún na leice? Well, beidir an áireach an tanam tá sé fós le lé. Ní rúsad me eile na leic an tanam tá ar an Ilan ach ní rúsad me animan Ilan mar hidil ar an leabhar a riamh agus beidir go bhéad féisian íon ar a tríú leabhar nílsa. Ní me géir mór an ráfaí ceapan gúil go leor agur thuireacht tá brán arm agur leite ar an leabhar an áirí le bheith féarnach. Bhain mis sás as a bheith ag saolann na character se a fás agus a forbert bhfuil an cechaí bhfuil siad an níis le heis mar a bhí siad na a bhí siad chear a blin dé cúil blin dé. Bhain mis sás as sin agus a ceapan gúil aber fós machrún. Well, is cinse bheimid líge dréim leis na leothí seo eiceil agus a dréim na léo fásta. Beidir na trí bhhaite fácagin agus dúirt na ré ag tús an seogamid an sásta bhacu le ceisna lá do mó ceiste na agus? Bút náirlúir sih agus tá déag a gomsa sa bhaile agus chuir sí fis ar mangas ón rank de léamh. Agus masan tá roint uorscéal de graphical fáilte ag darachach tá sé dtír ar daoine ní sinne. Is dóil gur pall mór is sin. Agus is drocha é mar bíon níos lú téag sa gceist. Ach, fáil bíon ní séach bhí si an tasta seoisiir tíor dentige agus bhí si an tá dóag pall mór na fóca. Dóag mangas taco an rang le léamh agus tá mécha le héhí sin sa bhéige is tá go gáróg si go mór. Tás go ní ceiste sin is ráite é. An diglam sa ceisir beidir mó an freigra ag antan an mó cúisiir lei chun go gaithí siad a bheith scrífa gan litrathe. Tá sé inta Jackar iad le idir maithim go sé inta Jackar iad a leo agus páir sí le Jackar díle hrata ní heagla ru é gan litrathe leo tá sé inta dalé acu. So Jim. Yeah. Yes, no, yeah. Ran Google Cathaoirleach the tangle, I guess ran Google sophisticated knowledge. Shouldn't get your head, yeah. We've got in the brush. Yeah. And people should have been the fight for the law, which we are saying. This way, shouldn't have a free one. Yeah, no, to get your action, eh? Yeah. Oh, shall I do mine?
Bhí si bh caiiste chuid is mó bhí scolanna agus scolanna ag cibé an stáid a cad faoi ró an tuismóra a bhfuil sin thbheith táteach agus mhór géalaigh ag na tuismóirí airt nó den amháin acu. Tá sin mar bhí mé bhaintáiste. Ní na sagam an áiríontáiste sa Gaeltacht agus Jacqueline is dócha go bhfuilrid tuismóirí le géalaigh acu. Ach nach bhfuil se bonna háhachtach go mbeadh ó ís thbheith ó sulabéisiad ar scolar bí when tuismór a teagas dífa cé go mais atá dúirthaí. Agus an leos Gan airs ar bí ach leis an trascar scileanna. Is cuma go dtí an teanga a leon tú le páistí ága, tógaí siad na scileanna agus tógaí siad an dúil sin na luirthaí agus an sin mai dhéanam déangéalaigh a méile is cuma lá. Is an concap é hían an léhrat é hían agus tá coidhhaid cosalaachtaí ag an túsidir an géalaigh agus leon tú chléige jazz, brisin tú síos fáclaí tá na rudí céarna an. So ní dhéanann siad difer mat de tuismóirí ag leo suála le bólanis sin méile I síní is cuma. Ben teanga, ben na scileanna sin acu sa géalaigh sa bhéile ar Tá scóil. sé bháil ag stáid na scola bhfuil sin deachta Ó go gan airs ar bé tá sé aonanta táhaach mion daoine ag leo cóú agus is féidir le páistí go cinse, tá sin táhaach. Philip? Yeah, well, was a bit like, and we'll chant on the wintry Koga, like talk about that college peak, not land shields. So, Marshan, their heads to the start, they're on the school, Neil Leabhar up there, or Bhí me actually ag cóga a couple of staff nó hen agus bhí daoine san éisiil tí ar an taide ar sin agus bhir siad amach nach. Sú seo daoine atá faoi alóhaint le bheith na múnseirí iad haon agus ní léon siad haon. Agus hí me Curm sa ceistir na Miclin san ollscoil a bhí go bh léon leorthaí beidir beirt a chun suas na láha. levels like 3 or 3 lower on that. It's like, you know, to ray on the 3 lower and you take one of the spacer and screw so you have to go with it. But not alpha interact. It's not really interact. Take a bit to run to 1 in an hour, listen run, but then the chain tax created the faster. Our country character, which is the vocalist character shop, obviously you'll do up there, the Monkey animalist character shop. Cat over there, worry. Like, obviously, experience the gaining over the chances you check the wild Shaniana, or Agla, go were a Leabhar, Baz, you know, it's hand and picture up in, but you know, Ruddy Agan, backboard, more screen or, do you know what I mean? You know, now roll down, kills everybody, I think that the way Ruddy, but you know, it's just Shannon sort of Ruddy, you know. But the bally on the ruddy live show list, I mean, Tarlian and Boss, because Kahi Poishi, Bonham, and Ballalish in a live show, so Tasha on, you know. It's not that there's kinship relationship in the leader, yeah. Hansler gas or long to the Shabbat Horns. Down to feel of the or no, not late to the gas. Kinship, yeah. Just because one inch of semina. Alan? Even off the long to come in Blacklish. Gur mil noch de bheith luchléhóid do héis a bit faster, mar bhí go caiint of Instagram sí son ar agus bhí bhain micléin cá go bhhaid an literíocht sa hóscailna, í réon si son na leabhar atá a bhúsa, chur sa ceistir heiling na bhain in UCC, agus dhéana Béal, chad ar siúlatá, stúirt si Ulysses, what do Ulysses? That's for sure. She moved to the captain. We aren't really one page. No, she never A charge when a charge when Musha Salt Intamore as plays in G-Spread as well as Máire has Parsonta and the Jackie there's the Máire and August as Hoodin Ganetish gur all the much good are so know that